Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizinle eee, nasıl Bandicam'de mikrofonunuz varsa konuşmayı göstereceğim. Şimdi buradan öncelikle videoya geliyorsunuz. Videodan ayarlara geliyorsunuz. Ayarlarda herhangi bir yerde olacaktır. Bura efektlerde. Efektlerde ben bunu şunları kullanmıyorum. Yeşili kullanıyorum tıklama efekti olarak. Siz efektlerden sese geleceksiniz arkadaşlar. Ses bakın. Sizde böyle sizde böyle olacaktır. Bir de şu da şöyle olacaktır arkadaşlar. Bunu düzeltmeniz için bunu evet yapacaksınız mikrofonunuz varsa. Bundan mikrofon height, definition, aygıtı yapacaksınız. Sonra tamam diyeceksiniz arkadaşlar. Ve işimiz bu kadar. Buradan ya böyle bir kısa video olsun istedim. Bakın tekrar anlatıyorum anlamayanlar. Arkadaşlar şimdi videoya geliyoruz. Ayarlar diyoruz. Sizde şöyle olacaktır böyle. Bunu şöyle okey diyoruz. Tik işareti koyuyoruz. Burada da mikrofon height definition audio aygıtını seçiyoruz. Sonra da tamam diyoruz. İşimiz bu kadar arkadaşlar. 10 saniyelik bir iş zaten. Ben bunu iyice size nasıl anlatabilirim şimdi? Anlamayanlar olabilir. Arkadaşlar bakın. Konumuz şu. Konumuzu anlamayanlar. Bandicam'de video çekerken nasıl ses gelir? Ses kaydı alınır. Şurada direkt videodan ayarlara gelirsin. Sese gelirsin. Karşı sizde şöyle olur. Bunu böyle yaparsınız. Bunu da böyle yaparsınız. Tamam. Siz böyle yapın. Artık videolarınızda ses olacaktır. Tabi bu mikrofonlu olanlarda çalışır herhalde. Öyle biliyorum mikrofonlu olanlarda. Neyse arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda ya da başka bilgi videosunu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve alttan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Müzik videosu gelecektir. Bunu burada söyleyeyim, müzik videoları gelecek artık. Neyse görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.